taw sa bang na u nakasabut su utek nengka na makapagabdas ka ka makaludep ka sa masgit. Enduken, endaw i katindeg a pedtawag sa bang na ya pagan-paganay edtalun nin na Allahu Akbar. Ngala a Allah i ibanawag, dikena nin ngala, ka ngala nu Allah i ibananawag. Entain namba Allah? Namba su bangimatay, namba su banguyag. Umana bu ka aden akal nengka, apia ngin i kabisi nengka sa kapamantiali, makaludep ka sa masgit, ka nan su ngala nan a ibanawag, a sinemugu sa kadsambayang, a namba i bangimatay na namba i banguyag. Allah. Entain namba Allah? Allah, na ya nadtalu nu Allah na laisa kamithlihi syai'. Apia su ngala nin na da pagidsan nin, na da pagidsan nin. Dikena mana ngala na manusia, madakel i pagidsan nin. Su Allah, laisa kamithlihi syai', da pagidsan nin. Ikaisa a da pagidsan nin, na di katawan endaw, di katawan u entain i minadtulun sa Allah. Kena mana ngala ku amay si Sagir, entain i minadtulun sa leka? Si ama. Ha? Su Khadijah, entain i minadtulun sa leka Khadijah? Tig nin si ama, si ina. Su Allah, di katawan u entain i minadtulun. Enduken? Kagina sammahu binafsih, ya bun minadtulun sa lekanin na giginawai nin, ya itawag lun na Allah. Ikadua, Allah na laisa kamithlihi syai'. Da pagidsan nin, ka di kagaga ped-translate su Allah sa apia ngin a basa. Tig a Maguindanaon a nia, ya man Allah Karnan. Saguna tatagi toto tenan to tawi Karnan ka masela a dusa. Enduken a masela a dusa? Kagina pegkababa su pangkatan nu Allah, amengka ya ipedtawag lun i Karnan. Kagina Karnan, mapakay a ibedtu sa manusia. Ngin, maya tig ka ren, ka di kalu-kalu karnan ka bun na rizki, amengka menggay su Allahu Ta'ala. Su babay, mapakay bedtuan sa karnan, karnan na wata, amengka makagkaluma. Na ya pameneman, di karnan a wata i pakagkaluma, aden matun ka saguna apia da kaluma nin na pegkagingay. Busita. Kagina kaped den ba nia ba kapagyugan a manga babay, tabia bu. Na kagina bagagaw ren kapakakuinta sa tig nin pegkadakel ka i manga babay, pero i mama, u di ku inggay lawas ku na di aku makagkaluma. Ka ya menem madakel pakagkaluma di miyug endu aya. Na pena pa itu. Katawan i di ka bagetu, na di ku pemiyug a tumpukan. Aden mama a pakabubulug ka di miyug endu aya, di mapagyug bangaluma, ugaid na di makapandu aya ka ipegkagilek nin si kaluma nin. Sabap sa ipegkagilek nin si kaluma nin na ya nin temui migyuga. Na mulekan ka na Allah a mama. Ngintu ka ya nengka inikagilek si kaluma nengka? Inunta pinamakay pat kataw. Ya nengka inikagilek i kaluma nengka, da nengka ikagilek su naraka i pedtatema sabap sa kinagyuga nengka. Ikadua, ngintu ka ipegkagilek nengka i kaluma nengka? Di bu pila-pila i babay, di miyug endu aya, imbelag nin i kaluma nin u pinandu aya, libaken nin si kaluma nin u pinandu aya, ugaid guna matay si kaluma nin, sekanin menem a babay i nanumpuk antu sa mama aden kaluma nin. Ya pakaidsa, ngintu ka bibiag aku di ka miyug tumpukan, guna su minatay ku a seka i nanumpuk antu sa aden a kaluma nin. Saki nengka i magkaluma, dutian ku seka. Pakabubulug aku. Matay ku bu, pianduker. Na. Allah, ha? Paganay intu kapedtawag sa bang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya paganay pedtawag sa bang na Allah. Dikena ya nin ibanawag i ginawa nin, ka ya nin ibanawag na ngala nu Allah. Ngala nu Allah. Kagina amengka ya ren ipanawag na su ngala a Allah, na nan bu ba i makagaga maisa-isa nin su... Endu-endu bu san, Ya bu tamawag i ulama, di tanu magaga mapapamagayun. Kagina uman i isa rekayu na agenda. Labi-labi den saguna tabia makasapu tabia. Grupu na manga ustadz, migkarakel saguna. Nduken, aren ustadz a MNLF, aren ustadz a MILF, aren ustadz a Freedom, aren ustadz a ISIS. Langun a nia ba, penggamit sa dalil sa Quran, ngin a nggula tanu, endaw tanu bagunut sa kanian, ka uman i isa penggamit sa dalil sa Quran. Ngin a resulta, dengan i na di tidtu penjihad. Ka lu sa MNLF penggamit sa dalil. Lu sa MILF gemamit sa dalil. Tu sa Freedom gemamit sa dalil. Labi-labi den i kauntangan ni ISIS a nia ka penggamit pun sa dalil. Ilay nu ba? Pakalidu sa ginawa. Pati man i grupu na ustadz. Kena, marakel. Karena nia ikalima ustadz, ustadz patrol. Nia ba patrol, orang pake ini na peganduli, pakauma sa apia ra imbaitan. Di pan menem mauli, uri makakan. Pinantor media ka, marakel i malipunget. Allah i paganay pedtawag a bagebang. Allahu Akbar. Ilay nu ba i Allahu Akbar. Uman da ren su bagebang, ya nin bun kulimpusan na Allah. Ngin? La ilaha illallah. Paganayan na Allah, menda Allah. Ngin maana nin? Indawan sa lu ka bun sa Allah, lu ka bun mauli sa Allah. Namba su kinadtalu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ngin pan i mu'jizat a kapedtawag sa bang? Umataw ku bu semulat a isulat tu ba sa Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, taman sa la ilaha illallah, kabilang u pila timan i inusal u Allah a hurup sa kapedtawag sa bang, ka ya karakel a hurup nin na 17. Alif, lam, ha, kaf, ba, ra, nun, mim, ha, dal, ra, sin, waw, fa, ya, sad. Taman sa kulimpusan sa 17. Isulat tu bu. Ngintu ka 17? Ya ku ibagidsa sa lekanu a pila timan i wakatu sa dalem a sagay. Lima timan. Duhur, asar, magrib, isa, subuh. Pila ka rakaat i duhur? Pat. Alhamdulillah, katawan nu san. Pat. Pila ka rakaat i asar? Pat. Bali walu. Pila ka rakaat i magrib? Telu. Bali 11. Pila ka rakaat i isa? 15. Pila ka rakaat i subuh? Dua, bali 17. 17 i hurup a ipedtawag sa bang, kagina 17 ka rakaat i ibanawagan anan sa untangawa. Na apia satiman ku 17 na di nin manggula. U di kena nangigeng-kigeng ka gamukan ka na Allah, panun a nengka di nengka matika temuna i su kawagib u Allahu Ta'ala. Kanu i kinatun a nia ba i sambayang a. Kanu sia kanu magabi kanu Isra wal Mi'raj. Saguna ba antu, Rajab. Sia natabu sa ika-27 na Rajab namba su Isra wal Mi'raj. Namba sa kinadtalu nu Allah, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. 17 i hurup. 17 ka rakaat. Bilang u iganat sa Suratul Fatihah taman sa Suratul Isra, ka ika-17 su Suratul Isra. Na entain i makagaga edtalu sa 17 i hurup a ipanawag, 17 ka rakaat i ibanawag, 17 i sura a kinatun sa kanu namba ibanawag? Da makagaga lun, ya tabia su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na san sa Qur'an, na ilay nu i Qur'an a. Ka ngin i paganay sura sa Qur'an? Edtalu nu kun ba ka apia ru man sa di ku pedtuatur. Ya pagan-paganay sura na Qur'an na Fatihah. Na ngin i kulimpusan na sura, ika-114, ngin? Nas, Suratun Nas. Batia ka i Fatihah ka ngin i pagan-paganay ayat a mabatia nengka? Bismillahirrahmanirrahim. Ilay nu i Qur'an a. Ka amaingka san sa Fatiha, inamung nin su bismillah sa kuyug kanu ikaisa ka ayat u Fatiha. Na ngin i paganay a mabatia nengka? Ya paganay a mabatia nengka a ayat a Qur'an lu sa Suratul Fatiha, bismillah, su inganan nu Allah. Amaingka ilen su kulimpusan na sura, Suratun Nas. Ngin i mauli sa langun a mabatia nengka? Minal jinnati wan nas. Ngin i maana na nas? Manga taw. Ngin i maana na bismillah? Ngala nu Allah. Na ngintu ka paganayan na bismillah, ya nin kulimpusan na Nas? Kagina su Qur'an risalatun minallahi ilan nas. Kagina su Qur'an na sulat a lu bun sa Allah, lu pakatumpak kanu madakel a taw. Na ya den masuwerte a taw na entain i nakalangag nin su sulat u Allahu Ta'ala. Sekanu ba nia manga babay, apas i makalangag ku. Kena ya bu ibelangag i love letter. Aden antu pakalangag nin i text a kinikilig. Busit. Taman sa indawan i patimbatia ka pamun i text na ka mapia bun. Basul. Bali na. Nabatia ni Sheikh antu a ayat kagina. Aqimus salah wa atuz zakah. Ha? Aden san sa Qur'an a da pebpitasa. Enduken? Amaingka mapitas su satiman, su satiman na di makambinasaya. Amaika isa, kadsambayang, kadzakat. Linabit i Sheikh, aqimus salah wa atuz zakah. Da man i namba makapitasa na kalabi 80 linabit sa Qur'an a da pebpitasa, u madtalu i edsambayang ka edzakat ka. Ngin i sabap nin? Apia ngin i kadsambayang a taw di edzakat, apia ngin i kadzakat a taw di edsambayang, da tanan tinarima. Kagina di pakay makapitas. Ngin i ikadua a da makapitas sa Qur'an? Kapangimbenal sa Allah enggu kapia na palangay. Wa bashshiril ladhina amanu wa amilus salihat. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. U madtalu nu Allah i pangimbenal, pia-pia ku sa palangay a. Na menem ba i ikadua a da makapitas. Ngin i ikatelu a da makapitas? Kasimba sa Allah sa da kaped nin, kakalimu sa dua a lukes. Pidtalu nu Allahu Ta'ala Suratul Isra. U'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Linabit menem sa Suratun Nisa, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Endu i kadtalu nu Allah, simba kanu sa da kaped ku, itundug i dua a lukes nu. Lu sa Suratul Isra, simba kanu sa di kanu mapatumpuki, itundug su dua a lukes nu. Ngin i sabap nin? Apia maupis i bias a wata sa kasugyud nin, amaingka minatu sa dua a lukes nin, da inengka sa kapegkaludep nengka kanu surga nu Allahu Ta'ala. Katawan nu, langun-langun a dusa. Hadis Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, muttafaqun alaih, maindug i lapal nin. Langun a dusa, magaga nu Allah sa di ka nin tiuban, ka lu ka nin bu tiuban sa gay a mauli. Di ka bu edsambayang, tig u Allah Ta'ala, entu ni kiungga. Sia ta bu magilaya sa gay a mauli. Kagina di nin tundug i namba temiuba. Ka umana bu ka matundug a temiuba i langun a taw di pedsambayang, ya madakel sa kitu pedsambayang den. Ugaid a nia na apia su pedsambayang a menda, katintaman ka pedsambayang ku nia, mana ku na kageran sa batalu.